Hey guys, welcome back to my YouTube channel. আজি আমি ডিসকাস কৰিবলৈ ওলাইছো সেল আৰু ইয়াৰ স্ট্ৰাকচাৰ আৰু ফাংচনৰ বিষয়ে। সো সেল কি? সেল হৈছে কোষ। সো কোষৰ স্ট্ৰাকচাৰ আৰু ফাংচনছৰ বিষয়ে আমি আজি ডিসকাস কৰিম। সো এতিয়া আমি জানিম সেলৰ আৱিষ্কাৰ কেতিয়া হৈছিল আৰু ইয়াক কোনে আৱিষ্কাৰ কৰিছিল, কেনেকৈ কৰিছিল। So discovery of the cell, Robert Hooke in 1665 observed slices of cork under a simple magnifying device. Cork is a part of the bark of a tree. He took thin slices of cork and observed them under a microscope. So কি হৈছিল, কোনে আৱিষ্কাৰ কৰিছিল সেলৰ? ৰবাৰ্ট হুকে 1665ত সেলৰ আৱিষ্কাৰ কৰিছিল। কেনেকৈ কৰিছিল? তেওঁ গছৰ বাকলিৰ এটা অংশ যাক কৰ্ক বুলি কোৱা হয় সেইটো কিছুমান লৈছিল আৰু তাক অনুবীক্ষণ যন্ত্ৰৰ সহায়ত অবজাৰ্ভ কৰিছিল, য'ত তেওঁ দেখা পাইছিল মৌমাখিৰ চাকৰ নিচিনা কিছুমান বক্স আছিল। সেই বক্সবোৰ কিছুমান এটাৰ পৰা আনটো এটা পাৰ্টিশ্যনৰ দ্বাৰা ছেপাৰেট হৈ আছিল। চ' এই এটা বক্সক তেওঁ সেল বুলি নামাকৰণ কৰিছিল। চ' সেল কি এতিয়া আমি জানিলোঁ। যিহেতু আগতে মাইক্ৰস্কোপবিলাক সিমান উন্নত মানৰ নাছিল, সেইকাৰণে তেওঁ ভালদৰে যদিও কৰিব পৰা নাছিল, কিন্তু এতিয়া লাহে লাহে উন্নত মানৰ মাইক্ৰস্কোপ আৱিষ্কাৰ হৈছে, মানুহে বনাইছে, যাৰ ফলত আমি সেলৰ ষ্ট্ৰাকচাৰৰ বিষয়ে জানিছোঁ। The cell, both buildings in a building, both bricks and in a building and cells in the living organisms are basic structural unit. So, ইটা যেনেকৈ বিল্ডিং বনাওঁতে বেছিক ষ্ট্ৰাকচাৰেল ইউনিট হয়, ঠিক তেনেদৰে cells হৈছে লিভিং অৰ্গেনিজমৰ basic structural unit. The buildings, though built of similar bricks, have different design, shapes and sizes. যদিও similar ইটাবিলাক similar হয়, কিন্তু বিল্ডিঙৰ সাইজ এণ্ড শেপ বেলেগ হয়। ঠিক তেনেদৰে সেলছবোৰো একে হয়, কিন্তু different অৰ্গেনিজম different shapes and sizৰ হয়। So, cells in the living organisms are complex living structure unlike non-living bricks. ইয়াতে চাওক, ইটা দিয়া আছে, ৱালত ইটা কেনেদৰে সজোৱা হৈছে বিল্ডিং এখন বনাবলৈ, আৰু এইটো হৈছে পিঁয়াজৰ বাকলিখনৰ অবজাৰ্ভ কৰাৰ পিছত এইটো দেখা গৈছে যে ইয়াতে কোষবোৰ কেনেদৰে আছে। চাওক, এটাৰ পৰা এটা কেনেকৈ পাত হৈ আছে, ৱালৰ দ্বাৰা কিছুমান বেৰ আছে সিহঁতৰ মাজত। এই এটা পাৰ্টক আমি কোষ বুলি কওঁ। The egg of a hen represents a single cell and is big enough to be seen by the unaided eye. খালী চকুৰে দেখিব আমি কি পাৰোঁ? কোষ। ডাঙৰ কোষ এটা কি হৈছে? মুৰ্গীৰ কণী। Organisms show variety in cell number and shape. Cell number কি হয়? Cell number of cells কেনেকুৱা হয়? There are millions of living organisms. They are of different shapes and sizes. বহুত কোটি organism আছে পৃথিৱীত, সিহঁতৰ different shapes and size হয়। Their organs also vary in shape, size and number of cells. সিহঁতৰ কি হয়? অৰ্গেনবিলাকৰ শ্বেপ, সাইজ আৰু নাম্বাৰ অফ সেলছো বেলেগ বেলেগ হয়। সো বলক চাওঁ, number of cells. Can you guess the number of cells in a tall tree or in a huge animal like the elephant? The number runs into billions and trillions. Human body has trillions of cells which vary in shape and sizes. So human body কি হয়? Human body has trillions of cells which vary in shapes and sizes. So trillion মানে কি হৈছে? A billion
is a 1000 million মিলি 1 বিলিয়ন হয় আৰু 1000 বিলিয়ন মিলি 1 ট্ৰিলিয়ন হয় 1 মিলিয়ন মানে কি হৈছে 10 লাখ so organisms made more than one cell are called multicellular যিবোৰ organism এটা সেলতকৈ বেছি সেলৰ দ্বাৰা গঠিত সিহঁতক multicellular বা বহুকোষী প্ৰাণী বুলি কোৱা বহুকোষী জীৱ বুলি কোৱা হয় the number of cells being less in smaller organisms does not in any way affect the functioning of the organism যিবোৰ organismer less number of cells থাকে সিহঁতে organismটোৰ functioningত একো অসুবিধা একো প্ৰভাৱ নেপেলায় So you will be surprised to know that an organism with billions of cells begin life as a single cell, which is fertilized egg. So কি হৈছে এটা organismৰ trillions of cells থাকিব পাৰে যেনেকৈ মানুহৰ দেহত trillions of cells থাকে কিন্তু একদম ফাৰ্ষ্টত ষ্টাৰ্টিঙত কি হয় সিহঁতৰ মাত্ৰ এটা সেলে থাকে যেতিয়া ফাৰ্টিলাইজেশ্যন হয় তেতিয়া ফাৰ্ষ্টত এটা সেলে থাকে তাৰ পিছত এইবোৰ মাল্টিপ্লাই হয় cells increase hoy number of cells increase hoy millions and trillions hoy so both organisms are made up of a single cell eto sauk amoeba or paramecium single celled hoy organism so example hudibo pare single celled organism ki yate ase amoeba and paramecium jibilak organism single celled hoy hihotok unicellular boli koa hoy unicellular hoise এককোষী প্ৰাণী A single cell organism performs all the necessary functions that multicellular organisms perform. Multicellular organism এটাই যি কাম কৰে single cell organismৰ কাম একেই. So a single cell organism like amoeba captures and digests food, respires, excretes, grows and reproduces. কি হয়? amoeba হে একেই কাম যেনে সিহঁতে food digest কৰে respires কৰে excrete কৰে grow কৰে আৰু reproduce কৰে so similar functions in multicellular organisms are carried out by groups of specialized cells forming different tissues tissues in turn form organs so cell বিলাৰ পিছত কি হয় টিস্যু সৃষ্টি হয় different tissue সৃষ্টিৰ পিছত এটা organ form হয় shape of cells so amoeba has no definite shape amoeba ami saisu tate olop agote so amoeba kono definite shape na thake unlike other organism beleg organismor dore amoeba kono eta particular shape na thake it keeps on changing its shape etu shape change kori thake so observe the projection of varying length protruding out of its body. These are called pseudopodia. Pseudo mane false, podia mane feet. As you so etu ki hoise pseudopodia thake kisuman false feet thake ebar hetur karone hiator shape change hoy হেতুৱে হিহঁতক মুভমেন্ট কৰাত হেল্প কৰে আৰু ফুড ক্যাপচাৰ কৰাত সহায় কৰে A white blood cell WBC in human blood is another example of single cell a single cell আৰু এটা example কি হৈছে WBC যেটো নেকি মানুহৰ দেহত থাকে WBC হৈছে white blood cell amoeba is a full fledged organism capable of independent existence so WBC এটা only cell হয় কিন্তু amoeba হৈছে এটা জীৱ ইয়াতে চাও different shapes or কিছুমান cells দিয়া হৈছে এটো A নম্বৰত আছে spherical red blood cell বোৰ কি হয় spherical হয় এটো হৈছে muscle cells বোৰ spindle হয় spindle shaped হয় আৰু nerve cell to চাও কেনেকা different cell বোৰ different shapes হয় So,
Can you guess which part of the cell gives its shape? So components of the cell are enclosed in a membrane. Cellor jibilak components thake hibilak eta membrane or ভিতৰত enclosed হৈ থাকে. This membrane provides shape to the cells of the plants and animals. So কি কৈছে ইয়াতে cells components কিছুমান cell components of the cell are enclosed in a membrane. Eta membrane or ভিতৰত cells or components বোৰ enclosed হৈ থাকে. This membrane provides shape to the cells. এইটো membrane shape দিয়ে cell to. So এইটো হৈছে cell membrane বুলি কোৱা হয়. Cell membrane plantৰো থাকে, animals বিলাকৰো থাকে. So cell wall is an additional covering over the cell membrane in plant cells. Cell wall হৈছে এটা additional covering যিটো cell membrane টো cover কৰি ৰাখে. এইটো plant cellত পোৱা যায়. It gives shape and rigidity to the cells. Bacteria cell has also a cell wall. So bacteria cell wall thake. Size of cells. The size of cells in living organism may be small as millionth of a meter, micrometer or micron, or may be as large as few centimeters. So ki hoise cellor size বহুত সৰু মাইক্ৰোমিটাৰতো হ'ব পাৰে কিছুমান অলপ ডাঙৰ সেন্টিমিটাৰৰ ভিতৰতো হ'ব পাৰে যেনে আটাতকৈ সৰু cellor size কি হৈছে 0.1 to 0.5 micrometer in bacteria size cell size is smallest 0.1 to 0.5 micrometer আৰু largest cell হৈছে উৎসৰাই কণী যাৰ size হৈছে 170 to 170 mm into 130 mm. Okay. So the size of the cells has no relation with the size of the body of an animal or plant. Size of eta animal or size jimane dangor নহক কিয় হেতু ডিপেন্ড নকৰে যে সেলটোৰ সাইজো এনিমেল এটা ডাঙৰ হলে এটো নকয় যে সেলটোৰ হিয়তৰ সেলৰ সাইজো ডাঙৰ বা এনিমেল এটা সৰু হলে এটো নকয় যে হিয়তৰ সেলৰ সাইজো সৰু